Neas ní chunaí is anam dom agus is as an spidal mé I chun na galibh tá an spidal site I Cantar Chonamara is Cantar Gaeltachta é agus tá sé chustrá a breanú amachar chun na galibh agus I láhain Tá sé go death. An chuí hosa me amach a gró na televísin ná bhí me freistal ar scoldráíochta rinnemuid eisteocht ceol agus dása an agus bhí me gúnaí ar an státe agus bhí mo chríonn sin agus an sin fu me pórta na beaga ar scon an beaga agus mar sin de agus bhá me an soltas sin agus an sin just chuú me le haid éisteachtaí eile le rudaí agus Tá má fós a go an grón na televíse bhíchas ledí tá ansolta saróise ansoltas. Ich habe ein Gui mit was noch Renos. Well, toast keen shot. Man chlár déir nach rinne me ná seacht is srá dráíocht é do TG Ceart, hín sé ar TG Ceart agus BBC agus tá tíocht rééis scona nua dhéine rinnemuid 8 seachtainna scona nualag agus tá sé sin si mé firste Tá sé faoi seachtar filéin. Bhí sé aonach marall go bhfuirmuid taí obair le stúrthirí ó Hollyoaks. Bhí sé aonach ebrú le daoine nachrá éon banach le seacht na srehanna eile go seacht agus bhí meonna uaire acu agus bhí ceistenaí acu. Bhí sé sin dúchlan in rud haon freisin. Dóla me go leir le na stúrthirí sin agus freisin bhí an crú aonach ar bhí na cameradóirí bhí siad aonach just an rud ba bhear lamsa. Bhí túna an ceist churab agus ará céim fáhfuil mu sanna sin tuice manis. Bhí gata na chódáas ar agus dóla me go leir ar an job sin. Tá tálam ghfuil me gobar fao láthair, Tá me gobar ar chlár agathú dar bhanam wow whoopsie, cartún ionintach é. Agus is me se whoopsie. Tá a taftain seo fao láthair sa stúdio seo, agus tá sé an difriúil ó bheith ar set a gobar lein televís Tá sé dúirt difriúil is mála me. Is féidir leat brandú ar tú héin na gasúirt marall ghfuil tú a brandú ar an character whoopsie agus tá tú dúirt tú chur do chur go leis ach cá tú an action céna dhéanam mar chun áisteach a curp agus chun gomach sé sin bio agus tá an freigrachtar sin ar bhád airte. Sa táchaí bhálam chuinear a gobar is síl an televís agus an grón na televíse agus cínta leis an Gaeilge. Bhrálam níos mú eisteachta dhéana beidir sconán agus níos mú agra an televíse beidir agus bhrálam láthirt dhéana agus ceapan mórhar láirech sport marall tá sin é mo rá eile ná sport is ráíochta. Ach ní le am.